Hola pelotubers, ¿cómo están? Yo estoy muy bien porque hoy les traigo un nuevo video. Y en este video, como ven, no está la cámara en un lugar fijo, sino que la estoy llevando yo, el iPad porque no es una cámara, pero bueno. Porque en este video voy a hacer el room tour actualizado, pero más que nada como un tour por mi lugar de cosas de slime. Bueno, vamos a comenzar. Bueno, esta es la puerta de mi cuarto. Ay, casi me caigo. Y bueno, cuando entramos, hoy se ve como muy grande, pero bueno. Esta es la primera vista de mi cuarto. No se está grabando muy bien. Y bueno, vamos a... Ay, cuántas veces dije. Vamos a empezar por esta parte que es la peor parte de mi cuarto. La casita acumulativa. Hay juguetes, hay de todo. Hay una bolsa ahí con ropa. Tipo, esto donde acumulamos las cosas. Es un mal hábito que tenemos que cambiar y ordenar todo esto, pero nunca nos dan ganas, entonces bueno, queda así. Estoy en pantalla. Bueno, acá, uy, se ve todo negro. Es que esto como hace mucho zoom, pero bueno. Bueno, acá está el placar mío. Ahí está todo desordenado también. Pero bueno, están mis zapatillas y mis camperas y todo eso. Después están todas mis zapatillas desordenadas y todo desordenado. Y ahí hay un rosario. Bueno, vamos a cerrarlo. Uy, chicos, perdón si ven que tipo todo el tiempo estoy diciendo hace mucho zoom. La verdad me alegro porque cuando estaba grabando el video parecía que, o sea, te hacía un zoom en la cara así. Y entonces es como que yo estaba como todo el tiempo alejándome y como que, o sea, es gigante la tablet, entonces me cuesta muchísimo grabar. Entonces todo el tiempo estaba como, pero por suerte se ve bastante bien, pero bueno. Vamos por el sillón. Después tenemos este otro placar. Con mi ropa. Y acá más cosas acumuladas. Un squishy. Pero bueno. Hay juguetes ahí por acá. Bueno, mis bolsos todos desordenados. Mi ropa y... Y acá pone también la ropa. La ropa de mi hermana mucho más organizada. Bueno, puse todo en cámara rápida la parte de la ropa porque como que era muy aburrido. Entonces ya dije, vamos ya a la parte de slime. Porque ya se estaba poniendo muy aburrido lo de la ropa, entonces bueno. Y vamos a empezar por las cosas de slime. Mi parte favorita. Bueno, a ver. Tenemos por ahí, como pueden ver, todas las cosas de slime. Así que bueno, vamos a tratar de mostrarlo bien. Empezando por esta caja. Están los slimes del pedido de 90 slimes, no están todos, hay 30. Y el galón transparente. Después hay más potes para seguir haciendo el pedido. El Hachi me la dio. Después, otra parte favorita que me encanta. Tenemos este squishy de peluche de decoración. Y bueno, ahí está. Bueno, después tenemos esta pilita ahí. Esta pilita de slimes. Bueno, son míos. Les voy a mostrar uno solo. Bueno, esto está súper lindo. Es butter. Y lo muestro siempre en mis historias de Instagram. Que si no me siguen, vayan a seguirme. Se los dejo en la pantalla. Después tenemos agua con borax. No queda casi nada, pero bueno. Después tenemos esta cajita con decoraciones, como pueden ver, hay fimos, hay glitters, de todo. Después base blanca para hacer el pedido. Y charms, que esta parte me encanta. Se los voy a abrir para mostrarles. Esta es la parte de arriba de mis charms. Son todos hermosos. Hay de cola de sirena,
Bueno, hay de todo, la verdad. Hay carneros. Todo, me encanta. Y bueno, la parte de abajo no se las voy a mostrar, pero también tiene charms muy lindos. Se las muestro tipo así. Ahí hay sweets, donas y cositas raras. Arre. Bueno, después tenemos esta cajita de malvaviscos, que se las mostré también en el video de decorando slimes. Uy, se me cae todo. Es que es muy difícil grabar con esto, chicos, en serio les digo. Chicos, mil disculpas. En serio, porque me re costó literal grabar el video. Lo voy a subir porque quiero subirlo, porque quiero mostrarles las cosas, pero me re costó grabarlo. Y perdonen que como que me costaba mucho y tiraba todo, pero bueno, por lo menos miren lo que muestro. Porque hace mucho zoom, en serio, es como que... ¡oh! Bueno, voy a grabar más de arriba. Esta es la caja. Hay tipo todo tipo de glitters. Me encanta este, miren. Hay estos que pedí por Wish. Hay un montón de glitters. Estos de botellita. Todo tipo. Y bueno. Llegando al costado, esta parte tipo lo que menos me gusta. Pero bueno. Hay plasticola blanca. Témpera. Chicos, mil disculpas que tapaba el micrófono y se escucha. Pero bueno, después lo dejo de estar. Tranquilos. Comiste. Abajo está el slime gigante verde Rebater que uso para... ¿Qué? Vení. ¿Qué pasó? Vení. ¿Qué? Vení. Bueno, ahora voy, para que termine. No, es que no sé qué pasó con el... ¿Con el qué? ¿Con el qué? Mira, Pau, esta torta. No sé cómo estará de gusto, pero mira qué linda nos salió. Mirá la torta que hicimos con Pau. ¡Qué rico! Bueno, disculpen por eso. Bueno, vamos a seguir. Ay, casi me caí. Bueno, ese es la en verde. Bueno, ahora sí. Ahora callate, Pau, ya termino. Solo me queda esta parte y listo. Quiero mostrarles. Bueno, esta es la plasticola blanca, pinturas. Ese slime que está tan duro que yo lo uso como para masa bater. Y hay potes para mis slimes. Y ya la última parte, que sin duda yo creo que es mi favorita, es la tabla blanca que uso para grabar los videos, que es nueva. Es porque yo no tenía un buen fondo para mis videos de la cuenta, que es esta, Slimes Felu. Se la voy a dejar en pantalla. Bueno, este es mi logo, me encanta, me lo hizo otra cuenta que se llama Rainbow Slime. Se la voy a dejar también en la pantalla. Bueno, después mi trípode, que lo uso para grabar los videos. Esta lucecita de unicornio, que la uso cuando no tengo muy buena luz. Lo pongo al lado y se graba mejor. Y está esto que no tiene cosas de slime. Y bueno, mi mesita de luz está súper despelotada. Les quiero mostrar estos fibrones que son los punta pincel. Están hermosos, miren, se los voy a mostrar en una hoja. Bueno, miren cómo escriben. Son punta pincel y puedes hacer tipo lettering. Bueno, no soy nada profesional y me salió horrible, pero bueno. Me encanta hacer lettering y por más que no me salga tan bien, me encantan estos fibrones. Bueno, esta es mi mesita de luz, las dos camas, esas fotos colgantes. Y bueno, chicos, eso fue todo por el video de hoy. Perdonen que no tuvo tan buena calidad. Es que, sinceramente, mi tablet tiene mejor calidad de cámara frontal que de cámara trasera, digamos. Chicos, bueno, como estaba diciendo, yo
al grabarlo, se estaba grabando con muy mala calidad, pero en serio, re oscuro, no se veía nada. Y bueno, ahora cuando lo estoy viendo está bastante mejor, tipo diferente a lo que yo veía, pero igual tampoco tiene la re calidad y sinceramente sí, tiene como mejor calidad grabar así que cámara trasera. Pero igual, o sea, igual no quedó con tan mala calidad y por suerte, porque yo ya estaba grabando como re... No sé si voy a subir esto, pero bueno, tuvo bastante buena calidad. Pero igual perdonen que sí, como que movía mucho la cámara porque es difícil grabar con el iPad. Ay, casi estornudo. Pero bueno, eso. Se veía medio feito y aparte el zoom que se hace. Perdonen en serio, pero bueno. Espero que les haya gustado el video. Si les gustó, no olviden darle like, suscribirse por el botoncito rojo de acá abajo. Y les quiero decir una noticia que el otro día me hizo un Twitter, que se los voy a dejar escrito porque no me lo acuerdo. Y bueno, lo mismo de siempre, vayan a seguirme a mis 2 Instagrams, el de Slime y el personal, digamos. Y a TikTok. Todos van a estar en la descripción mis cuentas, menos Twitter que la voy a dejar escrita. Y también en la descripción. Pero bueno,